apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, aduh tiap sore Aye muter-muter nyariin ondel-ondel, tapi kagak ada. Soalnya emang rame bener ya kalau tiap sore ya. Maklum lah kalau bulan puasa kan pada ngabuburit. Ya udah deh teman-teman, Aye mau ngucapin terima kasih banyak nih buat teman-teman pencinta ondel-ondel yang setia bener deh nontonin channel ini. Nih ada Muhammad Opa yang selalu komentar ke satu. Widih keren banget, makasih ya Bang Muhammad Opa. Terus ada lagi nih Bang Pradita Pradipta. Wah, hadir nyimak sobatku, salam gotong royong, moga sukses. Wah gotong royong, kerja bakti kali bang ah. Terus ada lagi nih, makasih banyak buat Empok Naura Adifa Syakira. Waduh ribet banget namanya ye. Bener-bener ngakak, makanya aku kasih mantep. Woi, makasih banyak ya Po ye. Waduh, kalau Aye punya balon, Aye kasih balon dah. Teman-teman, Aye mau ngebacain komentar requestan nih dari teman-teman pecinta ondel-ondel. Tapi rasanya kalau Aye yang bacain dewekan kagak resep gitu ye. Nah, ini kebetulan Aye lagi ada di GDC nih teman-teman. Nah, ada ondel-ondel noh yang lagi pada ngabuburit kayaknya. Hehehe, kita suruh bacain requestan aja ya teman-teman. Abang, empok. Baron. Iya, ngape? Ini bang, Aye mau minta tolong nih bacain komentar requestan dari teman-teman pencinta ondel-ondel. Oh, boleh dah. Mana coba sini Aye lihat. Oh iya nih, Aye bacain sekarang nih ya. Iya bang, bacain bang, cepetan bang. Keburu buka puasa nih bang. Udah buru-buru banget Baron ah. Nih, dengerin nih teman-teman nih ya, dari Maria Justina. Aduh, komentarnya nih, requestannya apa nih? Assalamualaikum Bang Baron, Bang, bikinin video ondel-ondel naik kereta hantu Manggarai dong. Tuh Baron, disuruh bikinin video ondel-ondel naik kereta hantu. Ah, Aye emang ngeri banget, kereta hantu. Tuh bagaimana tuh Bang Baron? Oh, iya dah iya. Nanti Aye bikinin insya Allah ye. Empok Maria Justina, pokoknya requestannya Aye tampung dulu nih. Nah, ini ada satu lagi nih, si Empok nih yang bacain nih, Pok. Pok, bacain, bisa baca kagak? Canda, Pok. Yaelah, tegang bener. Ah, Baron bisa aja bercandanya. Ah, mana? Sini. Aye bacain. Dari Zian Sabrina nih komentarnya. Empo Jamile, bikinin video ondel-ondel sekolah dong, please. Ntar aku komen kok. Lah, ondel-ondel sekolah pan lagi pandemi. Bagaimana urusannya ya? Ayo lo Po Jamile suruh bikinin tuh. Biarin deh, itu mau urusan Empo Jamile. Ya udah, Bang, Po, makasih banyak ye. Udah bacain ini komentar requestan ye. Iya bang, iya Baron, iya Baron, iya Baron, nah, tenang aja.